Entschev'ins tier las viaspras, quellas che mudregian forsa el pli fetg la stad. Mo suenter in cauld unviern ston ins buc temer che detti dapliras. Pertgei gl'aton miran tut las viaspras luvreras a mo la regina surviva. Lezza seretila en in liug schurmiau. En in liug nua ch'ella senta buc schi ei freid ni cauld. A leu spetga ella tochen la primavera e per lu entscheiva ella a producir niev pievel. Ascheia ch'el cauld unviern monta buc che detti dapli viaspras. A mostias? Lezzas sgolan gie schon ussa. Ei quei in mussament che detti dapliras la stad? Na, perche las mostias che vegnan ussa nanavon anflan buc avunda da magliar per surviver ditg, e lu sche vegn puspei pli freid, van ellas en. Vinavon ei il cauld e humid perfin in problem per ellas, perche lu sai perfin crescher buliu sillas larvas, ascheia che dess perfin pli paucas la stad. Peia eschi ei forsa in cauld unviern, steins buca temer che detti dapli viaspras ni mostias la stad.